ishi pao ya amingna Amei Clever hoye, a hi mapao einane. Varena lumashanmida inili naomayara akha, naongalāva akha da mida, thāda nao khaniwui ava avā sālaga leiye. Shimpamwui alungli ringkashi vak eina hāngrihaoke. Chotmeikap chi, chikhava igahara hi akhon haklāke, laga ana khamalung vātda hāngngai kajiva chi chotmeikape. Ringphāmeikap kajinava, Varivarali Khristawui chukhami kala pheokhamiwui nature hi awuili leilāke chieina thāda katung kakā kachungkha leilala tharkakhui kaji hi priority sāda haiye chieina, thāda iwuili khangazan kachungkha leilala Khristawui mai yanglaga ili thāda chumi pheomi kaji hi kachungkha shi samphange chivang i ringphālāke. Ningshi. Iwui amingna Lungting hoye, ina Ramreiwui eina kha arva Khoying sāhaire. Ishipāwui amingna Chitheipam Ramro. Ini naongalāva akha leire. Ringphāmeithui kaji chiya, thāda ishipāva thāda kur sāshon ya dang kaji te ina kayākha vātlala, awuili khavāt chi hi thāda maleilākmane, machitheilākmane, chi chi thāda iwui vangva ringphāmeithui kaji akha sāye. Kala ringshimmeithui kaji chiva, ana phone singngai kathāda marākha. Mina ngahānlala, or kasak tui hānglala, thāda manganāsangmilāk kaji chi. I chi chi malung vātlalaga chi ringshimmeithui marākha. Iwui mingna Yonmichon Hungyo hoye. I kharā mina Paul Hungyo. Ishi Ukhrulwui eina kharāne te. Ishi achon chi naongarābingna ili ot sāpam haoda, thāda yangthui kālaga khotda, athumli kaikhan sākhavai yangthui kālāke. Ishiva, iva alu chapva, nao khangda experience maleimane, nao maleiranga alu chapva ya. Kha ringphāye ina, i hi 2000, no, sorry, 1990 thāwui eina ina, thāda Varivarali otram khangathei hi, yangpok hinde langmeida Varivarada tektelāk kahai ot sāda leisāye. Kha ina phaningungli, ina iwui experience thākha khava, ina ngakhuira khavai eina, ngakhuira khavai Varivarali theikharāye, ngakhuira khavai haophokraye. Sunday school kakā, church kakā, thāda ina thanghailākmane, la sākhangai, iwui vang maleirake. Kha ina shimpan haiwui thili, ishi kharā hina, matailāk eina tangkhul khamang kathāli zanghaowa. Kha hi, ina khamang kathā khamang sāda theipai inava, Varivarana ili chiyākha sākahai maphoda ina theikhuiya. Ya, kala i kharā hi bide kahān chilāk hine. Mira kala thāda thurjung ding. Thāda maringphā lei thāda ya. Kha preiva oxygen da pakhi lei ka, kharā hina pakta thāda pai, ana mahān thei sāda pai. Ivāna welcome sāmilaga, athumli thāda nganai, nganai sāmi ya. Langmeida ivāna mira shushim khuli ina close sāmiya. Worship kayākha khuise, aja Varā Sunday li worship khuise da ivāna mathongmilaga. Iwui ringkaphāne, Varivarali otram khuishina kha, thāda experience khuiki, iwui ringkaphāne. Ningshilāk ringkaphā. Iwui amingna Loni, ina zangkha tho, mungwui eina kha ivāra, igahara. Kha ina khanangmeikap kajiva, igahara i malei, ina ivāra khanangme. Kha ringphāmeikap kaji akhana, iwui naongarāna mayar chi. Shanao akha kha mayar chi tina. Awui akhon shālaga, awui akhon sālaga, oxygen chi rākha. Ili Sopemnao, ina Hungpungwui einane, ishipāli song ajan sime. Ini khanili Varena somida naongalāva khani samphanghaire, Vareli kachungkha ningshiye. Shimpanwui lungli, maringkaphā chi khikhala jiakha, ana shipai sāhaokida ini mangaso kapam hili thāda, preigahar, makhangarum hili thāda, maringkaphā akha sāi iwui vangva. Kha ringkaphāna khikhala jiakha, atam atamwui shuti samphang chili ana hanunglaga kashap eina tangda, ngapākahai atam chili ana makeup sāmishapa ya, chiwuivang kachungkha ringphāi, ningshi. Ili Rita hoye, kala ishipāli Ningsem Muhung hoye, kala ini Hungpungwui einane, ini nao, mayarnao akha, kala shanao akha da leire, laga iwui ringphāmeithui chila, thāda shimpan hailaga, thāda financial wui apongli khavāt, kala thāda malungkhavāt face sākahai khikha samphang, ayarli zatka chithā samphangshokna kha ina church li kharā chitharan thāda katonga malaishaopai chieina, pastor wui tui nganā or thāda choir bingna laa sā or thāda seihā rāsākhuiakha katonga malaishaopai chieina, china iwui ringphāna kala iwui thāda malungkhavātna. Ishipa ini ngasopamlaga ana khararchan sālaga, ina khararchan panglāk eina sā thāda, tui matuikha ana nemlāk eina khānkā chi thāda, akhon nama akhon mashoklākmana chieina. Nemlāk eina khānkā kaji chili malungvātda. Ningshi. Ili Elvina hoiya, Thoyeewui einana, ishipali Tibrayor ramro. Ini hi naongalā khani leihaira. Shim kapāwui lungli maringphāmei chi shinao pongao ke. Ana football yangkahaiakha, kateina china Messi na ngareolaga yangke. Kapi kapamla matheimila, huilaga huida thāda pung mati vāshunglaga thāda yangpam china ya chi. Ringkaphā, shim kapāli thāda ringphāmei chi chiva. Miwui vangva thāda malung sāshilāk sālapaiya kha thāda, apreiva̱li, ili thāda sāshilāk eina, malung vātlāk eina, khila kasā chiva maleimana, chivang i ringphāya. Iwui ming Pensomi Shimrah hoiya, i Somdal naona. Laga iva Somdal naoli vālei pamei, khiwuivang khala jiakha Somdalwui yarsho akha zanghaida. I khararmingna Sothing Shimrah hoiya, ini hi nao akha, shanao akha leira. Katongana maringkaphā eina haophok haida, ila maringkaphā vang eina haophok. Maringkaphā eina, ithum Tangkhulnao ngasengseng haida, ithumna shaiphāmeithui kaji nganamkashi ayur tarākha shaisāra ya. Kha i hi i khararna mashaida shimlila mashaingasakda, kashai chi masamphangmana, chi maringphāmeithuina. Ringkaphā khanava, thāda i kharar hi, thāda khararnaola sāhaida, preiva̱li naongarāli lumlāk eina malung khanim, malung khavāt kahom mangvāmana, ishiva ina malung vātda. Chieina iwui mirinli thāda sokhami kahak akha rānamiya chi thāda ringphāmeithui chi hāngngai shi. Grace Raingam, ishipali Thotmai Raingam, ina Pheivāwui einana, kala ara phaning sākhuihaira. Ina Shimwui eina, ina mingna Shimleila hoiya. Kala ikhala Kishang Shimleila hoiya. Ini khani nao mati. Nao shanao kathum, mayarnao akha. Da iwui ringkaphāva, ara iwui naongarā hi shimpan sārāhaira. Chiwuivang i ringphāya, Vareli ningshi. Athumnao kasamphang sārāhaira, kala iwui naongarā mirin thāda ringphāda leisātheida Vareli ningshiya, chungchungli rānda, iwui ringkaphā hāngsā jiakha iwui khararva malungvāt mangvāmana. Ina Delhili pamhaira pam, Mumbaili pamhaira pam. Pamkharāhaira khi kum sāmana areinao. Teili, khon ni hāngla jingai jine, ningshinao hoiya. Maringkaphāva, hikaphā maleimana, kha, marakhali ina maringphā hi khalei hi cricket yanghaishurra. Chi yanghai mahorva mashāmana. China iwui mirin tui khararchan. Ili Yamichon Raleng, ina Phanit sāsāya, laga ara Teinemnaoli vāleihaira. Ikharali Somatai Raleng hoiya, Varivarana somida naongalāva akha kala kachāng akha puichāmhaira, mayarnao akha somihaida ini hi naongalāva akha, naomayara akhawui avāva sāda leiya. Ringphāmeithui kaji chiva, ili ikhararna, thāda all rounder, thāda katongali ili mangachon khami maleimana. Thāda petty things runa katongali ili katonga thāda ngachonmisera, kha maringkaphā chi khi hāngsikhala matheimana. Thāda marakli zatlu se ja, so, so, da, ani kahai chi ya. Thāda, manungai ringshilāka marakli. Iwui amingna Margaret hoiya, ila Hungpungnaona kha ara Halangnao sāhaira, ishipali Shimreingam Vara. Chieina ininiva nao maleilākranga, arui Varena somida, arui nao twins khavai dalei. Chieina china ringphāmeithui chi chānpao sāi. Thāda ina chotlāk eina vai, ina vai ya, thāda naomi zakshilāk eina vai, kha ana katongali thāda sheba sāmiser zat eina thāda ana rutmilaga mathālāk eina mizat thāda katongali ana ngachonmiser chiwui vang china iwui ringphāmeithui ya. Kala ina maringphāva nava. Thāda ana inava ot vai, chieina ot khavā unglaga, inava shimli whole day mung sopamda thāda atam chi spend sāngamai ya, minute 5 tharā pānglaga anava unglaga phone pa chi thāda ungsinghai, ungsinghai da phone li. Atam chi thāda spend sā chi chili maringphāmeithui jina. Ili Themchon hoiya, i Vishnunaona, i Phalili fuiya, ishipāli Fuishonmei. Iwui ming Chomchan hoiya, i Vishnunaona, kha i ara Ukhrulnaoli fuikahaina, awui ming Chipem Rikri hoiya. Iwui aming Vina hoiya, i New Zealand wui einana, kha ishipāna Kapram wui einana, laga ishipāwui amingna Avei Somi hoiya. Ishipāwui ara kachot chi thāda maringphā chi hāngphokhaoda maringphā pongli hānghaorila. Ishipāwuili maringphāmeithui chi school admission atam, school fee kashan atamli theilaga zatpai. Iwui mingna Shraddha Wanshokna hoiya, ishipāli Raingam Shokna. I Thangreinao sāsāya, arala hosāya. Negative pa kaina vai na ishipā maningchāng khalei ishipā chiva. Ya phone hi huilāk eina sing, huilāk eina ping, thor thuihaolu chida mathuira. Chi kateo phone mayāngainao lei so far. Laga, khamathāva kaina chikava, a hi cool sālāka ina sāshimei, a hi ningaishimei. Cool sālāka ina ningaishimla awui. Cool sālākahai chānhānla awui smile chila ili atam chida ringphāngasaka, kala cool down sāngasaka ningshi. I Ningcham hoiya, i Paowui eina, i khare Ningam hoiya. I khare khachuina chitra. Tai, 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 tai. Ya, hithā ungre mata. Kakashui zapham chitra. Laga naoda ina phunuk pakri. Ya, pāshangla nashi, nashāvāwui akhatnao ya. Ishiwui luili mathei shai panhaonao. Panhai da. Chirayo. Inao shinina. Naongai hili pamhaida thuning sok thakne. Yare, iwui pension tao. Iwui amingna Yarpamla Yangya, i Paoreiwui einana, kha i naongarāva akha leihaira. Ina ava sālaga ringphāmeithui kaji naona da, hi, i avana da ringphāra kaina, awui thāda ningkahak leilaga ava da hoda kaji ringphāmeithui. Iwui mingna Philawon Singkhai hoiya, i gaharwui amingna Apam Singkhai, ishina Chingthui CV wui einana, mirinli shimpanlaga thāda nao khani Varivarana somida thāda leingasaka, chiwui alungli ringphāmeithui kaji chiva, thāda agaharana leishida inali leishiya da leishi thang eina thuilaga churashungchaoda awui leikashi chi mazatlākla leishimichingda mataisangmeida leishimei, leishikhamiwui vang, china iwui vangva ringphāmeithui kaji akhana. Kala ringshimeithui kaji chiva, thāda naongarāli ina sāngasak khangai chi, marakhaliva athumna masāshokharar chitharanva, thāda kahāng makhanganā chitharanva, china thāda iwui vangva ringshimeithui kaji ngasāya, ningshilāka. Iwui ming Drusilla Khamram, ishi Phaliwui einana, ishipāli Leishipem Khamram. Inili Varivarana somida naomayara phasā mathālāk eina Pai Khamram da leiya, thang Sunday school lila zanghaira. Thāda iwui ringphāmeithui kaji chiva, thāda okathuili, thāda nao pharāthang, iwui thāda naona kachap kakhon shāthang chi, chi ringphāmeithuiya. Kala thāda shim kapanwui lungli agaharana aja rāshungda thāda ngakui khami leishi khami chi samphangshona chi ringphālāka. maringphāmeithui kaji jiakha, thāda ngasopamngailāk sālala, otpamna ngateida thāda ngapakta pamshon kaji chi, hina ringshimikap kaji akha ngasai, ningshilāk haira. Iwui amingna Tunreiphi hoye, i Thevāwui einane, kala ishipāli Godwinson Lui hoye. Iwui mirinli ringphāmeikap kaji chi khikhala jiakha shimpan thangwui eina haophokta i ringkashi masamphanglākranga ya, shimkhur agahara shimkhur khamathā khamiwui vang, kala ishi agahara khamathā khami chiwui vang ringphāye, kala ringshimeikap china khikhala jiakha shimkhurwui shong eina maningna iwui khangasanwui vang, ina ishi agaharali thangkhanida shaipa mathālāk eina masāmirarmana chiwui vang, i atam kachida maringphāmana. Sāsai, Maharashtra Mumbai onkahaina, inao akha lei. Sakmeikap kaji jiakha hi saklāk kahai akhana, ishipa hi tara kasāmang phungtheiya. Khanang kazā einala chili lāngda katei masātheiluimana ya. Kala ringphāmeikap kaji akhava, thāda i ngateihāngkahai eina rāsai jilala, Tangkhulnaona kasā khavā kazat kakar chivali i zatpaiya, ala shurra, kashak kazāla khangatei akhala maleimana. I ringphāda leilakha eina tangda ana hāngda a ringphāi jida chiwui vang ringphāi. Varki i Shiriwui einana, ishi agaharana Bengali naona. Varena somida inili mayarnao khani samphang sāhaira. Arui ina ringphāmeithui kaji hi, khami kateili phuthuihaida thāda, makhamiya, mavālu, maunglu kaji kathāla kachungkha leisāpai da kachungkha doubt leisai, thālala saikora chi ana khikha kakham maleilākla chiwui tungli support sālaga, ringkhangasak chiwui vang ringphāmeithuiya. Chieina ringshimeithui kaji arui arui thāda face sāda lei, ngasotnao kaikhava katonga hi leida lei, katonga preikhar rip ripda zatzara i chikathā chi tānglāka, khiwuivang jiakha i khare tānglāk eina ot sāthuihaida. Chieina zingkum akhali ili ngasopamida da 4 months leira, out of 12 months li. Chieina chiwui vang ringphālākna ili. Ningshilāka. Ili Thamei hoye, i New Zealand naowui einana, i toithoila fuvaiya, ishipāna Shimnasom Shanglo hoye. Shimnapāna ringphāmeithui kaji hi, ili shimpānna zingkum phangā kahaira, zingkum phangā hili thāda, akha ot sāngarumlaga thāda, anala inala thāda understanding sālaga eina khangkhui zangkhui lang thāda ringphānaiya. Kala ringshi hiva, ana ot vālaga shim zanghaiakha phone zinghai ngahānlala, mashākhami vashi chi sāhaida chieina ringshimeithui kaji sāhaiya. Ningshinai. Iwui mingna Leiyachon Kamodang, i Ningthiwui einana, ishipāna Yurengam Kamodang, Ramphoiwui einana, ini arui nao maleiranga, shimpānna ringphāmeithui chiva, thāda ini masāthei sālala hithāda, Varewui, thāda Vareli otram ngathāda kazat hina ringphāmeithui chi sāi. Chieina thāda ringshimeithui chi, ringshimeithuila machimraka thāda negative vang eina thāda marakli, inimang ngasopamlaga, thāda, lairik kasāla or phone kasingla chi atamli ngahānla mangahānkaka chi, chi irritate sāmeithui share. Ili Jimrose Shimrei hoye, ishipāli Ayung Shimrei, i Thevānaona, kha ara Tashang sāhaira. Shimpānda masāngarangthukida aruiva ringphāwui ringkaphā vang-e. Kha ina wuklungvātmeithui chiva, ishipāna PUBG ngareowa chi wuklungvāt. Iwui amingna Mana Wonlangkham, igaharali Luithuilangkham hoye, ini naomayara akha leira. Chieina iwui ringphāmeikap kachina igahara hi thāda active sālāka. Mahāngphāmana, sāmikhangai chi thāda shaingaiya da hānglaga makhupranglakha ina yongthuihaira sāsai. China ringphāmeithui, mili sāmikhangai chi. Chieina maringkaphāpāna, ina pingainalala, Naona masāpaimada pihaosei jilala phap matāmada yongtarai jihaikhala mapipai, china ringshimei, ningshilāka. Ili Yarmila hoye, i Kushingwui einane, ishipāli Ngathingkhui hoye, ana Temkasangwui einane. Ili amingna Yulimon hoye, ina Pewui einane, kha ara Mawaili vāli thuida, ishipāwui amingna Majinmi hoye. Inili Varena thomda, naoli nao akha mida, nao akha leida, nao akhawui ava sāda leiye. Ina shimpanlaga thāda ringphāmeithui chi akhana, iwui mirinli shimpanlaga thāda rāshungda, thāda lingkashi yākha maleingasakla ishipāwui leikashi chi, aja rāshungda leikhangasakthui vang Vareli ningshiye. Iwui mirinli thāda ina ningshimeithui chiva, gahara akha nao chili thāda iwui khangachān khavātthui vang mathāda sheba mathāmikharar thui vang lingkashi sāye. Iwui aming Sopi hoye, i Taluiwui eina kharāne, ishipāli Ngahanring hoye. Inili Varena somida, mayarnao kathum, shanao tharukda nao chiko miye. Chiwui lungli iwui ringphāmeithui kajiva, ishipāna ili leishilāka, teokha zākha ili sheba sāmingai reoreo haiye. Langmeida naongarābingnala iniwui kahāng nganālāka, chiwui vang i ringphā, ringkaphā ava akha sāda lei. Kha iwui teokha ringkashi chiva, aruihon naongarābing hina ava avāli chān khangazekli thāda phone li interest leikhamei thāda theiye, chiwui vang i ningshiye, ningshilāka. Iwui amingna Lungla hoye. Kha ina Pakungwui eina kharāne. Kha iwui gaharali Tuizar hoye. Inina shimpan thangwui eina iniva thāda leishingarokta ungshungsāhaida, khikha maringphākhangarola maleimana, leishingarokchinga. Kha inili Varivarana lumashanda, naomayara akha, naongalāva akha mida, aniwui mapān eina arui hi, inaongalāva hili pamhaida ina matakhak eina rā Pakungwui eina arui pamvāli kapam samphang hi, Vareli kachungkha ningshida lei. Ini prekha ritkalaga ringphālāk eina pamda lei, ningshilāk. Oh, ila Pakungwui eina, iwui aming Lotus Chithung, ishipāli Ngathingkhui Chithung. Inina ringphāmeithui chi shimpanlaga jiakha, igahara hi ili leishinaya da shanaobing katongali, ot ngaruk katongali ngachonsera, avāva hi chieina. Ajala avā kawui zimikshona, na vālu, ina arnao hi khuiga da awui shimli pamda lei. Iwui amingna Ungshupna hoye, i Hungpungwui einana, ishipāli Witson Zimik, ana Mapawui einana. Varena somida nao akha leihaira. Kachungkha lei, hāngvai. Kha, thāda mai, ishipāva khararnaola sāhao, chieina thāda finance wui vang mai khikhala matheimana, ana katonga manage sāi. Laga ali thāda ina irritate sālāk kaji akha lei chi. Marakali thāda khararchan sākhangai ya, hithā, thāda khayei khuingai atamla ngavai. Chi atam chili anaola pung khanili pi chinaova. Chieina thāda atam sālāk eina samphang china ya, ala ot sāhaida thak kapingai hao. Da marakali thāda naona, thāda pung khani tākha kapihaiakhava kala mahaihaina. Chieina thāda marakali ameilila kahāngvai ya. Khararchan sāngai maleimala. Awui apāng chi thai ili malungvātna da. Hi khiwui vang eina kahāngla jiakha manungkhutnaowui news nganāda lei phone li ya. Ana hithāhaiakhava hānglala masāpailui jina. Chieina do kavā yo piu kai da. Iva pikahaina da ya. Chithāda malungvātna chi. Thāda mai, thāda ringphāya, kasā kapai katonga cover sāngaroka, khayangngaroka, thāda ya, ringphālāka, Varelila ningshilāka. Iwui ming Rebecca hoya, ishipā hi iyur maningla, Keralawui einana. Inao mati shanao akha mayar kathumda, ishi naongarāwui hili shimphanda rākapamna, kha ringkaphā iwui jiakha igahar Hindu sāsāya, awui Vareshi sākhui chiwui vang phālāka. Kha, ara ina kazing kumangli jiakha, prena, shanao akhana shimphanglaga gahar rammi maleila, aja rammi khalei da mina ili paishini kaja i maringphāmana, ningshinaina. Ili Ishi naomayara akha leiya. Ina shimpamlaga ringphāmeithui kaji chiva, shimkhur ngayā kapi atamli shimkhurwui kashok kazang khararchān sālaga kapi chi, naoli, naona joker sālaga thāda naona chacha sālaga chi, ngayā atamli chi thāda sākapam hi, i shimpamlaga ringphāmeithui kaji chi iwui vang chi ngasāya. Shimpamlaga thāda ishipāli maikhameithui kaji chi. Marakhali ot, i ot vālaga khaung atamli, shim masāmathāla, naoli masāmathāmila, mobile singlaga thāda, ringmeila pamda kaji, maikhameithui kaji. Iwui amingna Thotchuila, i Pungba Khullen lei. Ishipāna Muireinaona, Mushun hoi, ishi naongalāva khalei. Iwui ming Esther hoiya, i Hungsongnaona, i naongalāva khalei. Ili Achānphi, ishipāli Ngachānpei Keishing, ana Shokpawui eina, ina Temsong sāsāya. Nao khaniwui ava ngasāda leiya, shanao akha, mayarnao akha. Mirinli shim kapanli ringphāmeithui kaji akhana, ishi agahara nganuimeiya, ina ramei thālala agahara apreivali thāda ningyāng kaung kaji hi ana ningyānglāk eina, chi amai hiva ot sāthei kachangna. Thāda na hiva apong katongli nali chihānpailāka da ana thāda kahāng hi ina ringphāmeithui kaji, ana ningyāng kaung thāda ila ringphāya. Kala ring thāda kachot akhanava, iva thāda wuklungli mathumla malung vātheiakhava thumthum thāda kahāng vāshi sāhao anava, shanaona thāda khaning kaho hi shanaowui quality na. Chieina thāda kashap eina tangda, ina khangachik yao kaji hi ava mamayāphalungmana, chieina inala thāda khararwui eina tamkakhui sāda aruiva ila thāda ningthei phok. Iwui amingna Yarmila hoi, i Shongnao sāsāya, arui i Nepalli thuvaira. I naomayara akhawui ava sāda lei. Iwui amingna Leiyachon hoiya, ishipāna Shangshakwui einana, iva Longpui sāsāya, kha ara Shangshakwui eina kahaina. I naomayara akha leira, ningshilāk. Iwui amingna Pamringchon hoiya, i Shokbungwui einana, kha ara Pui sāhaira, ishipāwui amingna Shimreishang ya. I nao kathum leira. Laga thāda ringphāmeithui kaji jiakha ishipā hi lungnimlāka. Thāda iwui vangva shimpanlaga mi kathar akhali adjust kasā chi thāda ina saklāk eina ningsai. Thāda shimpanlaga iniwui alungli machākhangarok kaji chi maleimana. Thāda ringphālāk eina arui rāshungda thāda okathui ngarumda lei ya. Laga thāda iwui, ina ningkachot jiakha thāda naongarā chili kathāda nganaokārakhala, thāda naoli discipline kathāda semrakhala kaji chi thāda phaninglaga chiva chili ngacheevei kapai. Arui aruiva, ningshilāk haira. Iwui amingna Soringon Shimrei, i Pe village wui eina, aruiva Teinem haira. Kala ili, ishipāli Thanreishung Shimrei. Inili Varena somida naongalāva khani leira. Kala inina ringphāmeithui kaji chinava, iwui mirinli ishipā hi acham kathālāka. Iwui ringkashi atam kachivali ana ngachonmiya. Kala ina night shift sāda ina chotlāk eina hanungda, naongarāwuila ot katongala ana katonga sāmiya. Kala ina ningshimeithui kajiva, ishipā hi church makāngaimana. Church kāsa jiakhava, chili theithuihai, theithuihai jida i chi ningshimeithui. Iwui amingna Ines hoiya, ina Pewui eina, ara i Somdal sāthuira, i khararwui amingna Thanreipam hoiya. Ini khani nao khani leira. Shim kapanli ringphāmeithui, ningshimeithui chi ringkaphā atamliva lengda sāngarok haida ringphālāka, kha ringkashi atamliva lengda sāhaida mamungrok, shaongarok haikha control sārarok ni. Iwui amingna Wanshim, i Hungpungwui eina, ishipāna Punjabwui eina. Ini nao akha leira, naomayara akha. Iwui ningshimeikapti chi thāda maringphāmeithui jihaowa. Dharma ring, dharma ngateida, chān ngateida, Misunderstanding rāleingaroka. Kha ina ringphāmeithui chi, ina church vāra. Pangda lei. Ha Christian mi pong sālaga zatra zatra ishipala putui thā. Ishāli ishāwo makham. China ringphāmeithui chi sai. Thank you. Iwui amingna Thawan hoye. Ishi agaharali Ringkahao hoye. Ini hi khalang chuchune. Nao chishat tuiyabune. Mayarnao mati, shanao mati. Ya. Ina ringshimeikhap chi, thāda nao khanao pongli, thāda lanyu pongli chonglāk eina okthuiya, kala ishi agahara hina thāda yaothui khangaine. Chili malung pākmeikap, iwui malung sālaga thāda chungyanghaolu, chihailaga thuihai. Chili malung pākmeikap e, ishi. Iwui amingna Monica Khabutangna, i Ongkanwui mine, ishipāwui amingna Omi, ana Khamlangwui. Ishi nao kathum leire. Ringphāmeikap jiakha, ina kahāng katonga igaharana khamayā chi iwui ringphāmeikap chine. Maringphāmane chiya maleimane. Ili Himawon Shimrui hoye, i Somreiwui einane, ishipāli Menino Rebello, Goawui einane, ina ringphāmeithui chi, sorry. Ina ringphāmeithui kajiva, when I first delivered my baby and I heard my baby crying, that was my happiest moment. Kha ina thāda ringphā kajiva maningmane, kha thāda ina sāngai ngasak kajiva, igahara hi thāda ayarli ot sāzathaida atam, sokhapam atam sāngda masamphangmane, china iwui thāda ringkaphā jihaorane, ningshinai. Iwui amingna Ngamchangpi hoye, ishipāli Shangreithem Chiphang, ina shuinaone, ana Ukhrulnaone. Inili Varena somida naongalāva akha mihaire, laga ara thāda nao kakhaneli ini expect sākhalei very soon. Ina thāda iniwui thāda ringphāmei kakhava china rida hānghaoke. Ini hi thāda kasāngkha thāda leishingaroklaga ungshung chine, zingkum tharā leishi ungshung chine. Chieina thāda ina marakhali, ini ungshunghaiakha thāda iniwui sāngnada leishi, thānaoda ungshunghaiakha romantic kasāpa chi shidoni kada phaning chine, kha ishipā hi romance thāda romantic sāngai sā chine ya, chine ringphā. Kha nganida thāda ana ili maleishichuka da ina doubt sā maleimane ya, chieina thāda ili ringphālāke. Maringphāpāna a hi thāda cool sāna chine. Cool sāna roi da marakhali tap thuihao chine ya. Phazāsei to thāda ishi tongkha tui pali apam kha bazar kha tanghai vāzanghai sāla kha mara chine ya. Laga ishi zākapsāraila thāda minute 15, 20 minutes chi thāda tappai, laga kuplaga ishi tongkha kupailaga thāda katharan khungpai pheolaga thāda ngasāngpheoshi da tangrai kapamne ya. Chipa chili ali thāda improvement vang thāda advice. Ishi nai. Iwui amingna Leishi John. I achāva penao sāsāya, ara phalinao sāthuihaire. I ngalānao akha leire. Chieina iwui ringphāmeithui kaji chiva igaharana ili thāda leishimiching kajiwui vang kala naolila lumlāk eina awui nao chili mipākhana masāchipaimara kajiwui type eina leidalei. Chiwui vang ringphāya, ringshimeimeithui kaji chiva awui otpam eina iwui otpam teokha thāda ngateingarok haokida ana ramphak pam ina hili pam chieina i mungso pam chiwui vang thāda ning maringphālākmana, imang kapam chi lonely sāna thāda chi maringphāmana chi ningshilāk. Iwui amingna Rinyo, i Mapungwui einane, ara i Kangpokpimei haire, ishipāwui amingna Gavin Chithung. Ini breaker arui, Varewui sokhami marāshungda nao maleirane. Ava ngarābing katongali ningshihaire. Athumna mathālāk eina kachichāwui introduction sāmihaire, kala ringkaphā ringkashi hāngmihaire. Chivang akhashi panglāk eina pāngmi.